Hnub no yog hnub 32 ntawm peb qhov uas peb los kawm ua ke thiab nyeem phau ntawv 40 hnub rau kev hlub. Es hnub no nyob rau ntawm hnub 32 no peb yuav los hais txog hlub ces ua siab ntev. 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 4e nws hais li no hais tias, tus uas muaj kev hlub tus ntawd ua siab ntev. Lo lus ua siab ntev yog txhais los ntawm lo lus Askiv uas hais tias patient. Phau Vajluskub Askiv hais tias love is patient. Lo lus patient no yog luag siv rau tus neeg ua siab ntev thiab siv rau tus tib neeg uas mus kho mob nyob rau tim tsev kho mob. Tus neeg uas mus kho mob ces nws yeej ua siab ntev. Kws tshuaj txawm tso ntshav los nws yeej hnya hnya xwb, yeej tsis cem kws tshuaj. Nws nyob tsheej tav su tos los nws yeej tos. Muaj tej tug nyob tim tsev tshuaj txog tsheej hli los nws yeej tseem ua siab ntev nyob. Vajtswv xav kom peb cov uas ntseeg Vajtswv muaj txoj kev hlub, es thaum peb muaj txoj kev hlub lawm ces peb yuav tau ua siab ntev, ib yam li tus neeg mob uas nws ua siab ntev kho nws tej kev mob nkeeg. Tus uas nws ua tsis tau siab ntev, nws zam tsis tau lwm tus tej lus uas lwm tus hais mob nws, nws ua tsis tau tej uas lwm tus ua tsis zoo rau nws, nws tiv tsis tau txoj kev txom nyem uas nws raug, ces txhais tau hais tias tus neeg ntawd nws txoj kev hlub tseem tsis tau yog txoj tseeb uas txoj uas Vajtswv xav kom nws hlub tiag tiag. Yog leej twg ua tsis tau siab ntev ces hais tau hais tias tus ntawd yeej tsis tau muaj txoj kev hlub. Siab ntev yog peb ua, tsis yog peb yug los muaj siab ntev. Thiab siab ntev txawv siab qeeb, siab qeeb ces tej zaum yog yus yug los zoo li ntawd, tiam sis siab ntev ces yog qhov uas koj xyaum ua xwb. Lo lus Askiv uas luag siv los txuas rau lo lus patient yog lo lus be. Lus Askiv hais tias be patient. Twb vim yog li ntawd, peb lus Hmoob thiaj li txhais hais tias ua siab ntev. Siab ntev yog qhov peb ua. Muaj pes tsawg yam uas peb yuav tsum ua rau txoj kev uas ua siab ntev no. Qhov ib, ua siab ntev rau tus uas yus hlub. Peb qhov teeb meem ces peb yeej tsis chim rau cov neeg uas peb tsis hlub, tiam sis peb pheej chim rau cov uas peb hlub. Peb nrauj tus uas peb hlub, peb tu siab rau tus uas peb hlub. Tus uas yus tsis hlub ces yus yeej tsis chim, tsis tu siab, tsis cem, tsis hais lus phem thiab yeej tsis nrauj nws. Yog peb twb ua tau siab ntev rau cov neeg uas peb tsis hlub, yog li cas peb ho ua tsis tau siab ntev rau cov neeg uas peb hlub? 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 7 hais tias tus uas muaj kev hlub, nws nyiaj tau ib puas tsav yam, muab siab rau ntseeg, cia siab thiab ua siab ntev mus li. Qhov ob, ua siab ntev rau kev ua zoo. Thaum lub ntiaj teb no yuav kawg, kev phem yuav huam loj, ces yuav tsis muaj kev hlub lawm. Peb yuav tsum tau ua siab ntev tiv mus kom txog hnub kawg thiaj li yuav dim. Mathais tshooj 24 nqe 13 yeej qhia li ntawd. Nqe 3, ua siab ntev txhawb yus txoj kev ntseeg kom loj hlob. 2 Petus tshooj 1 nqe 16, kev ua siab ntev yog ib feem uas peb ua kom txhawb peb txoj kev ntseeg kom loj hlob. Yog koj yog ib tug thawj coj ntawm ib pab ntseeg, koj yeej pom hais tias cov tswv cuab txoj kev ntseeg hlob qeeb heev. Yuav tau ua siab ntev rau lawv tiag tiag, tsis li ntawd peb yuav tso tej dej tej num uas Vajtswv kom peb los ua ntawd tseg. Qhov plaub, ua siab ntev tos hnub Yexus rov los. Peb tsis paub xyov Yexus yuav los thaum twg, peb yuav tsum ua siab ntev tos ib yam li tus neeg uas ua teb tos nag. Yakaunpaus tshooj 5 nqe 7. Qhov tsib, ua siab ntev tiv kev txom nyem. Ntawv Nkauj tshooj 3 nqe 28 hais tias thaum peb raug kev txom nyem, peb yuav tsum ua siab ntev zaum ntsiag to. Peb yuav tsum paub hais tias Vajtswv yeej pom peb tej kev txom nyem. Yog Vajtswv tsis tshem tawv, Vajtswv yeej paub hais tias muaj qhov zoo nyob rau hauv qhov kev txom nyem ntawd thiab. Loos tshooj 8 nqe 28 nws yeej qhia hais tias txawm yog peb raug yam phem yam zoo los yog peb hlub Vajtswv ces Vajtswv yuav muab tej ntawd tig los ua kom zoo rau tus uas hlub Vajtswv huv tib si li, kom mus raws li Vajtswv lub hom phiaj. Qhov thib rau, ua siab ntev rau Vajtswv tej lus cog tseg. Ua siab ntev li Anplahas. Henplais tshooj 6 nqe 15 hais tias Anplahas ua siab ntev tos nws thiaj tau tej uas Vajtswv cog lus tseg rau nws. Nqe 7, ua siab ntev rau cov uas nyuam qhuav los ntseeg. Yudas tshooj 1 nqe 22 hais tias nej yuav tsum ua siab ntev rau cov neeg uas tsis tau paub Vajtswv pes tsawg. Cov uas tsis tau paub Vajtswv pes tsawg ces koj qhia npaum cas los lawv tseem tsis tau hloov tau. Zoo li tej me nyuam mos liab uas koj tsuas yog tu lawv xwb, ho qhov lawv yuav paub pab koj hlub koj ces lawv yeej tsis paub, es yuav tau ua siab ntev rau lawv. Qhov thib yim, ib leeg ua siab ntev rau ib leeg. Efexus tshooj 4 nqe 2 hais tias, nej yuav tsum txo hwj chim, ua siab dawb siab zoo thiab ua siab ntev. Nej ib tug yuav tsum pab ib tug, sawv daws thiaj paub hais tias nej sib hlub tiag. Qhov cuaj, ua siab ntev rau kev ua Vajtswv hauj lwm. 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 4 hais li no, peb ua txhua yam rau sawv daws pom hais tias peb yeej yog Vajtswv cov tub txib. Peb ua siab ntev tiv teeb meem, nyiaj kev txom nyem thiab kev nyuaj siab. Nqe 10, ua siab ntev rau kev tos Vajtswv tej lus teb. Phau Ntawv Nkauj tshooj 40 nqe 1 hais li no, kuv ua siab ntev tos tus Tswv los pab kuv, nws mloog kuv tej lus thov thiab hnov kuv lub suab quaj. Peb cov lus thov yeej nyob ntawm Vajtswv lawm. Yauj tshooj 35 nqe 14 thiab hais li no, Yauj, koj hais tias koj tsis pom Vajtswv, tiam sis koj ua siab ntev tos, koj zaj yeej nyob ntawm Vajtswv lawm. Yog Vajtswv kom peb ua siab ntev ces txhais tau hais tias peb yeej yuav raug teeb meem thiab txoj kev ua neej hauv lub ntiaj teb no yeej tsis mus raws li peb lub siab ntshaw, ntau yam yuav tsis tshwm li peb txoj kev xav. Tiam sis thaum kawg, qhov uas raug peb ntawd Vajtswv yuav muab kho kom zoo rau peb cov uas hlub Vajtswv raws li Loos tshooj 8 nqe 28 tau qhia rau peb lawm. Txhua tus uas ua tau zoo yav dhau los lawm puav leej yog cov neeg uas ua tau siab ntev xwb. Yog li koj yuav tsum tau txiav txim siab xyaum ua siab ntev mus lawm yav tom ntej. Nyob rau hauv nqe cim hnub no, yog peb yuav nco Ntawv Nkauj tshooj 40 nqe 1 uas nws hais tias, kuv ua siab ntev tos tus Tswv los pab kuv, nws mloog kuv tej lus thov thiab hnov kuv lub suab quaj. Hnub no kuv xav kom koj thov Vajtswv li no, hais tias Vajtswv, thov caw Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv los nrog kuv nyob, kom kuv muaj cuab kav tswj tau kuv lub siab, kom kuv muaj cuab kav ua tau siab ntev rau tus uas txhaum rau kuv, kom kuv muaj cuab kav ua tau siab ntev rau kev tiv kev txom nyem, kom kuv muaj cuab kav ua tau siab ntev rau tej lus thov kuv tau hais rau Vajtswv lawm es kuv tseem tsis tau tau txais. Vajtswv, koj pab kuv. Hnub no kuv cog lus hais tias kuv yuav xyaum ua siab ntev ua koj tus dej teg nus. Kuv yuav xyaum ua siab ntev tos hnub uas tus Tswv Yexus koj rov qab los. Kuv yuav ua siab ntev mus qhia lwm leej lwm tug, ua siab ntev rau cov ntseeg, ua siab ntev ua koj tus dej teg nus. Es kuv yuav xyaum ua siab ntev rau tej yam uas kuv raug, tej teeb meem uas kuv ntsib. Es hnub no kuv thov koj pab kuv, kom kuv yuav ua tau lub siab ntev raws li tej uas kuv kawm hnub no. Kuv ua koj tsaug. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab peb mam sib ntsib rau tag kis ntxiv.